Lxir merra fell-awen, d tadwilt n tcerɛit si tura kan alamma d ttnaṣfa n wass, anda imsefliden-nneɣ zemren ad d-siwlen ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44, mumkin ad tefkem isteqsiyen-nwen ɣef wayen yeɛnan ddin d ddunit, iɣeblan n tmetti s umata. Ad yid-neɣ Ccix Burebya n Lɛawayed, azul fell-ak, merḥba yes-k a Ccix. Axir fell-am a Linda, ssalamu ɛlikum. Axir wid i k-d-yettarran akken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa, azul ɣef lǧamiɛ, ncallah. Tanemmirt, a Ccix Burebya. Ihi, bismillah, a Abdennur Abasan, nebda-d neṭṭef isawalen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Ad neṭṭef asiwel amenzu di tedwilt n tcerɛit, Malika seg Ɛeẓẓugen. Azul a Malika. Axir fell-awen. Lxir, lɛafya, merḥba yes-m a weltma. Ṣaḥḥit, bɣiɣ ad seqsiɣ a weltma ccix. Anɛam. I leɛnaya-m, bon, nekk ttuẓumeɣ ccher-agi n Rjeb, Ceɛban, letnayen d lexmis. Après, ḥemmleɣ ad nefleɣ, ttneffileɣ mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ. Ttneffileɣ ṣṣuret Lfatiḥa, rnuɣ tiṣurtin nniḍen, rebɛa, xemsa, ça dépend acḥal rnuɣ. Après, nnan-iyi-d, llan igad i yi-d-yennan, ur teǧǧuz ara nnafila-inem, parce que ilaq taṣuret Lfatiḥa, lakked tṣuret taɣezfant. Tura bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ad ɣ-id-ihder ciṭuḥ ɣef Remḍan-agi akk n cchuṛ-agi-nni. Plus ad ɣ-id-issefhem ɣef nnafilat amek, acu n tṣurtin i s-ilaqen. Est-ce que yeǧǧuz amek i ttẓallaɣ akkagi, amek i ttneffileɣ, neɣ mačči akka? Nessefhem-d asteqsi-nnem a Malika. Tanemmirt-inem a weltma, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allo? Faṭima? Faṭima, iruḥ usiwel, ulac uɣilif a weltma, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tɛiwdeḍ, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Asiwel n Ṣaliḥa. Allo. Lxir a Ṣaliḥa, merḥba yes-m. Axir lɛafya, ṣṣbeḥ lxir fell-awen, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Ini-am-d dayem, tura d yiwet i yi-d-iweṣṣan, ameɛna kif kif. Anɛam. Tenna-yas i yi-d-iniɣ, tura ma yeṭṭef akka bnadem yurga, yurga, bla ma sfehmeɣ-am-d leɛnaya-m, nekk ur ɣer ṣṣeḥḥa. Ma akka ɣef tẓallit neɣ ɣef Remḍan, ma teccucef. Aha. Targit, atta turga zeɛma akka tella akked wergaz-is, neɣ turga d targit, ma nefhem, nefhem asteqsi-nnem. Ad tcucef tẓallit. Nefhem-d asteqsi-nnem a weltma Ṣaliḥa. Asiwel nniḍen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Asiwel nniḍen, Ḥamid, lxir a Ḥamid. Axir fell-awen. Merḥba yes-k a gma. Ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam. Tesɛa weltma Buleɛfu, Rebbi ad s-yini letnayen, temmut. Ad tt-yerḥem Rebbi. Allahumma amin. Sma akken i tɣaḍ-iyi mliḥ, ur ddiɣ ara ɣer tmeqbert asmi tt-meḍlen, est-ce que yeǧǧuz ad awḍeɣ ɣer uftas ad ẓalleɣ fell-as ṣalat lǧanaza, akken qqaren. Wa diɣ, bɣiɣ aseqsi nniḍen, bɣiɣ ad tẓumeɣ kra n wussan, est-ce que yeǧǧuz tẓumeɣ kra n wussan ad sen-ṭṭfeɣ, neɣ ur sɛiɣ ara amek? D ayagi, salam alaikum. Tanemmirt a Ḥamid, ruḥ di lehna a gma. Ḥasiba? Lxir fell-awen akken ma tellam dinna, xir a ccix. Lxir fell-am, merḥba. Allah yesselmek. Bɣiɣ kan ad iniɣ i ccix, Nekk fkan-iyi axxam akka d ajdid, nnan-iyi-d bac ad tkecmeḍ axxam-nni, ilaq ad tezluḍ et tout. Nekk bɣiɣ ad xedmeɣ kan akka ciṭuḥ lweɛdat taxfifant, acu d-yenna ccix deg wannect-agi, axxam ajdid ilaq ad tezluḍ. Ẓriɣ, ṣaḥ. Tanemmirt, ruḥ di lehna, asiwel nniḍen. Faṭima? Allô? Axir a Faṭima. Lxir, Jmayla, lxir. Merḥba yes-m. Kan ẓerpwi, lxir. Bɣiɣ ad ẓreɣ ccix ɣef idrimen n rriba. Fkiɣ-asen i yelli txuṣṣ, tesɛa tlata warraw-is. Les intérêts. Di la banque i ten-id-tessufɣeḍ? Maɛlic. Nefhem-d asteqsi-inem. Ruḥ di lehna weltma. Asiwel nniḍen, Dehbiya. Allô, lxir fell-awen. Lxir a Dehbi. Lxir ɛafiya, nniɣ-as Dehbiya si Mirabeau. Merḥba yes-m a weltma. Merḥba yes-m, lxir, lǧumuɛa mubaraka fell-i. Amin ajmaɛin. Nniɣ-awen, bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ɣef yiwen n uɣbel, aql-iyi deg-s tḥeyreɣ. Nniɣ-am asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, leɛbeɣ akka deg berra deg igerdan. Après, leɛbeɣ, ẓriɣ amek lawan-nni mi ttilin yimcac ukelli, la nḥemmel ad nelɛeb yid-sen. Bɛend, ṭṭfeɣ-d yiwen gar-asen, leɛbeɣ, leɛbeɣ, ami giɣ akken, wwiɣ-t ɣer yiwet n temda akken, ḍeggreɣ-t zdaxel. Ih, umbeɛd tura aql-iyi, wellah, akk ddunit-iw ukelli ttxemmimeɣ akken amek ara xedmeɣ. Win umi steqsaɣ ad yettaḍsa fell-i, yeqqar, ma kac menha, ma kac menha, acu ad txedmeḍ? Nniɣ-as nekk ad ḥewseɣ ad steqsiɣ lḥell-inu, ddunit-iw d laxert-iw i axir. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Sel-d s ttawil n ṛṛadyu, ad nerr ɣef usteqsi-inem. Ad nezwir s isawalen imenza. Ad neɛreḍ ad nǧaweb ɣef isteqsiyen-agi imenza. Malika, tenna-yak, ttuẓumeɣ ussan-agi n Rǧeb akked Ceɛban, letnayen akked lexmis. Tenna-yak rnuɣ xeddmeɣ nnafila, qqareɣ lfatiḥa akked tṣurtin nniḍen timecṭaḥ. Yeqqar, meɛna llan wid i yi-d-iqqaren, nnafila-inem ur teǧǧuz ara, ilaq ad teɣreḍ lfatiḥa akked yiwet tṣurt tameqqrant. Ilaq ad aɣ-tesfehmeḍ amek ad teɣreḍ, amek ad txedmeḍ nnafila. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. Di tazwara, d lǧumuɛa, ncallah, mubaraka, ad d-yawin daymen lbaraka. Ncallah, atan Rebbi yefka-d lɣit ass-agi, lɣit u Rasul sallam yella yedɛu, اللهم صيبا نافعا, ma yella kagi d ageffur, yeqqar-d, ncallah, d ayen ay inefɛen, ay inefɛen, yeɛni, amek i qqaren kagi tura, lqaɛa, ay inefɛen imdanen, ay inefɛen, yeɛni, lḥayawan, ay inefɛen, yeɛni, ayen akk i yesɛan, yeɛni, nnfeɛ. Ncallah, u lɣit-agi, ncallah, tani ad yenfeɛ Izzayriyen merra deg wass n lǧumuɛa, ncallah. U ad yefk Rebbi lxir-ines, ccifa s lɛejlan, ad yefk, ncallah, Rebbi tagmat, yessaweḍ Rebbi ar ber laman, ncallah. Ncallah. Akka, ncallah. Aseqsi n Malika, yeɛni, icudd ar umi neqqar nekni, nɛam, nnafila. Nnafila, nekni neẓra belli nnafila d zzyada n tẓallit. Tenna-d, tesker-d, yeɛni, tettuẓam, ncallah Rebbi ad tt-itebbet, tedɛu tani iman-is, i lmumnin irkelli, wid yettuẓamen nnafila-agi, letnin, lexmis, kada. Surtout qqaren di شهر من شهور الحرم، شهر رجب، yesɛa azal ameqqran ɣer Rebbi subḥanahu. من الأشهر الحرم، أشهر الحرم. أشهر الحرم. Rajeb, Dhu Lqeɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem. Tenna-d tani tẓalla nnafila. Trennu. Nnafila d zzyada n tẓallit. Ma yella yiwen yerna, ulac, yeɛni, lḥadit i d-iqqaren acu tẓalleḍ n tṣurt. Ala. Ad tẓalleḍ lfatiḥa, wagi d awal, yeɛni, wagi akk akka d-inin, yeɛni, ulac win i d-iqqaren akka, taẓallit tesɛa lfara'iḍ, tesɛa larkan. Min arkan-ines qiraat surat lfatiḥa. Ad teɣreḍ Umm lkitab. Semman-as lɛulama, ma Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isemma-yas Umm lkitab, Fatiḥat lkitab. S-is, yeɛni, i yeldi Rebbi subḥanahu tazmamt n Lqur'an Lkarim. Nettat, mu neqqar lfatiḥa. Ama acu ṣṣura, zemreɣ ad d-ɣreɣ surat Lixlaṣ, ok. Yella yiwen uṣaḥabi yella yeqqar surat Lixlaṣ kan. Mačči ccerṭ. Surat Lixlaṣ kan yeqqar armi yettɛawad kan tinna. Wagi yettẓalla en plus s medden, yeɛni ṣalat lfariḍa, mačči même pas nnafila. Mbeɛd ruḥen ṣṣaḥaba nnan-as wagi yeqqar kan surat Lixlaṣ. قل هو الله أحد الله الصمد. Mbeɛd Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as, safi, yenna-as ḥemmleɣ-tt. Yenna-as illa ula d Ṛebbi iḥemmel-ik. Xaṭer d tasurat i d-iheddren ɣef Ṛebbi subḥanahu. D tamecṭuḥt mliḥ, mliḥ. Aṭas n tikkal. Iḥemmel-itt, ulac fell-as. Wagi en plus d lferḍ. Ama nnafila, ad teɣreḍ ayen i tḥefḍeḍ. Yeǧuz ad teɣreḍ laya yiwet. Yiwet laya yeǧuz. Ad d-yaḍ الرحمن علم القرآن. Ṛṛeḥman weḥd-s. Yiwet tsuret, yiwet laya di tsuret yeǧuz. Wama balu kan ad tɣer tasuret, yeɛni, maɛlic, yeǧuz, kulli yeǧuz. Ama ad tɣer aṭas, wagi, non. Kul ma teɣreḍ zzyada n lḥasana, wagi n ṣṣeḥ, axaṭer كل حرف بحسنة والحسنة بعشر أمثالها. Lqur'an Lkarim, kul lḥerf deg-s tesɛiḍ 10 n lḥasanat. Uma yili ibedd amdan, yesɛa lajer ameqqran, xaṭer ibedd di tẓallit, ay yeqqar awal Ṛebbi subḥanahu. Subḥanahu. D amakkan. Ṣaliḥa, tenna-d sani, hḍan ɣef Remḍan, Remḍan balak mazal ur d-yelḥiq ara, mazal cwiya Ceɛban. Balak ma d-yelḥeq Ceɛban, ncallah, ad d-nawi kra, rubbama, n wawal fell-as. Axaṭer mazal yebɛed cwiya, mačči mliḥ mliḥ, mais mazal aggur d nnefs pratiquement, parce que aql-aneɣ qrib deg uzgen n Rajeb, ad ternuḍ Ceɛban, un mois et demi à peu près, ncallah, ad d-Ṛebbi di lxir, di lehna, di ṣṣeḥḥa. Di ṣṣeḥḥa. Voilà. Ṣaliḥa, tenna-yak-d, urgaɣ, ma tili nettat d urgaz-is akka, yeḍra amek ara texdem, ma tettuẓum yiwen, amek ara texdem lɣasil-ines, ya texdem lɣusl neɣ ala? Luḍu ameqqran, luḍu ameqqran-agi, mu neqqar luḍu ameqqran, wagi ma yella lyaqin, mačči urgaɣ, donc ad nruḥ ad cucfeɣ, ala, xas ur turgaḍ akkagi, par exemple, ad d-nini lmuɛacara, di targit yeɛni, mačči mi turgaḍ, donc ilaq yiwen ad icucef, ala. Abadan. Ma yella yufa-d iman-is amzun atan yexdem lmuɛacara-agi, yufa-d umi neqqar kul later, yufa-d Ṛebbi isem-as lma, iḥtiraman yeɛni li Lqur'an Lkarim, ma isem-as d aman, ma yufa-d akkagi les traces, yufa-d di llebsa-ines kada, winna, yeɛni wala, winna ad icucef. Ma ulac, ma yella ulac acu yellan, yeɛni ur tcucuf ara. Ḥamid iseqsa-d, yenna-yak, weltma tebḍel ɣef Ṛebbi, melmi kan, yenna-yak, mbeɛd ur ddiɣ ara ar tmeqbert. Ma yella yeǧuz ad ruḥeɣ ad tt-ẓureɣ, u ad ẓalleɣ taẓallit n lǧanaza, xaṭer ur ddiɣ ara sna ɣer tmeqbert. Tamezwarut, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ncallah, bi ṛeḥmatihi lwasiɛa, ad ijɛel Ṛebbi iɣsan-is d iɣsan n ṛṛeḥma, ad t-ijɛel Ṛebbi n at lǧennet, ncallah, ad s-yeɛfu Ṛebbi, ad s-inewwer aẓekka-ines, ncallah, ad s-ibeddel amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axxam xir n uxxam anda i tella, imawlan xir n wiyaḍ, ad s-itjawez f sseyyiat-ines, ad s-yernu lḥasana, amek i k-yenna winna ma di lḥadit-nni, إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. U ad yerḥem Ṛebbi akk widak yemmuten. U aql-aɣ di ccehr, yeɛni, n ccuhada. Ccehr-agi aṭas i yemmuten, ma ḍen Ben Bulayd waqila i yemmuten le 22, 22, yella yiwen mjahed ameqqran, je crois, c'est, ncallah ad ten-yerḥem Ṛebbi irkelli bi ṛeḥmatihi lwasiɛa. Ama taẓallit n, ur yedda ara, balak yetأثer, yella iḥemmel-itt aṭas, akken, yeɛni, ur yedda ara, u taẓallit n lǧanaza, amek i neẓra, ttẓallant dinna, tama n tmeqbert, ṣafi, irata, ur tt-iẓall ara, taẓallit n lǧanaza. Taẓallit n lǧanaza, madam, yeɛni, ẓullen fell-as, xlaṣ, axaṭer tagi qqaren-as d lwaǧeb lkifa'i. إذا قام بها البعض سقطت عن الآخرين. Ma xedment kra, teɣli taẓallit-agi ɣef wiyaḍ. On n'est pas obligé, yeɛni, ad tt-xedmen yakk imdanen. Il suffit ad tt-xedmen kra. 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 Tagi mu neqqar nekni, qqaren-as wagi الواجب أو الفرض الكفائي، أي يكفي أن يقوم به بعض من المؤمنين المسلمين تسقط على الآخرين. Ɣef wannect-agi acu ilaqen? Ad s-idɛu. Xaṭer-nni, إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث، من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Ad s-idɛu, ncallah, s ṛṛeḥma, akka, ama di tẓallit, ama di, yeɛni, dduɛa akka, deg ubrid, ma yella deg uxxam, ma yella yuẓam, ma yexdem ṣṣadaqa, ad inwi ad tt-yefk i nettat, akka. Ini-ak daɣen, ma yella yeǧuz, ma yella ad yaweḍ, ma yella s yuẓum. S yuẓum-agi, wagi yella lxilaf ara imusnawen, aṭas n lxilaf i yellan deg-s, axaṭer d lɛibada. Lɛibada ilaq ad tili tesɛa nniya, u tesɛa acu ad txedmeḍ, le corps i tt-ixeddmen. Llan kra i d-yennan akka, yezmer ad yaweḍ. Netta ad yuẓam kra n wussan ad tinwi, ncallah ad taweḍ. Ncallah, ncallah ad yaweḍ. Ncallah. Ḥasiba, tenna-k kecmeɣ axxam, tenna-k tura qqaren ilaq ma tkecmeḍ axxam amaynut, ilaq ad s-tezluḍ. Teqqar nekkini ur sɛiɣ ara ttawil, ad xedmeɣ akka lweɛda tamecṭuḥt, ma yella yeǧuz. Tamezwarut tagi d lɛadda. Ad s-tezluḍ d lɛadda. Lameɛna balak tusa-d s ṭṭɛam-nni la nxeddmen, lweɛda tella. Tella même di ssunna. Tella ssunna, donc nekkni mačči obligé d aksum. Mačči obligé d aksum, abadan. Mačči obligé ad tezlu, abadan. Ma wagi d lɛada i d-ikecmen akka, xaṭer llant les traditions, u llan kra n laḥadit n ssunna. Nekkni ilaq ad nefreq daymen gar les traditions akked ssunna. Ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d ma yella tkecmeḍ axxam, yeɛni amaynut, axxam ajdid, axxam yeɛni i wakken Rebbi ad ibarek deg-s, efk cwiya n lweɛda. Atan acu ad txedmeḍ, ad tefkeḍ cwiya n lweɛda, ad txedmeḍ ṭṭɛam, ad tefkeḍ, ad tawiḍ lǧameɛ, neɣ kra wigad i k-ittilin ad asen ad ččen, akka, xdem cwiya n lweɛda, yelha. Atan acu ad txedem. Faṭima, tenna-k acu tenniḍ ɣef amwal n rriba, tenna-k sɛiɣ idrimen, fkiɣ-as-ten i yelli, tesɛa tlata warraw-is. Mačči yelli-s, yelli-s, neɣ? Yelli-s tesɛa tlata warraw-is yid-m. Voilà. Tura, teqqar ma yella yeǧuz ulac fell-asen. Idrimen n rriba, wigad-agi ilaq ad ten-nekkes, mačči d ayla-s, d rnan, bla ma teẓriḍ ɣef ayɣer i rnan, akken i txeddem lbank-nni, ad tessexdem, ad ternu. Ad tessexdem, ad ternu, ad tessexdem, ad ternu. Ɣef ayen aṭas i yeqqaren tamsalt-agi, yeɛni tamsalt, yeɛni, ḥwaǧen aṭas n wawal, ilaq des experts, bac lxubara, wakken, axaṭer tamsalt ɣef ayɣer la plupart ur neqbilen ara, yeɛni, d idrimen n leḥlal. Soit d rriba, mačči d rriba. Xaṭer kini belli lḥaǧa deg idrimen ilaq ad ilin les deux parties ẓran acu-ten. Ilaq kan ad ẓriɣ, matalan, aql-i nekk akked Malin, ilaq ad nini neẓra. Kemm ad d-serseḍ, nekk ad d-serseḍ, ad d-nini amek ad nexdem, matalan, ad nexdem un projet. Ah, vous êtes d'accord, oui, kemmini, nekkini, acu nexdem s-is? Ilaq ad yili les deux parties. Ur zmireɣ ara kemm i d-taseḍ dagi, ur ẓriɣ ara akk acu-ten, ad d-awiɣ nekkini, ad d-ttaɣeɣ, ad znuzuɣ, ur ẓriɣ même pas ad ttaɣeɣ, c'est ça le problème deg idrimen di ddin. Ddin ilaq ad nili au courant, ilaq ad nili neẓra nekkini yid-m acu nexdem s-is, bac ad yili d leḥlal. Xaṭer walaɣ, ma walaɣ belli d lḥaǧa ixeṣren, am iniɣ nekk ur xeddmeɣ ara s-is. Mais bac yiwen ad nessexdem akk, baɛd kina atan rniɣ-ak-d zzyada, asiɣ d acu kina ur ẓriɣ ara. Lmuhim, idrimen-agi tura ma yella tessufeɣ-iten-id, tefka-ten i win yellan d ameɣbun, ulac acu ay yečč, d ddwa ad d-yaɣ, d lḥaǧa d l'opération, d lḥaǧa akkagi, yeɛni ur yezmir ara, maɛlic, yaǧuz. Wagi yaǧuz. Mulac, efk-iten mu neqqar nekkni lmaṣlaḥa lɛamma. Lmaṣlaḥa lɛamma, ay l'intérêt général. L'intérêt général, anda ad s-tenfeɛ yal taddart, merra. Voilà, ad tenfeɛ yes-sen taddart irkulli, lumma, imdanen irkulli. Yiwen yella ixeddem abrid, armi t-yekfa, s idrimen n rriba. Idrimen, yenna-yak abrid armi t-kfiɣ. Deg lǧiha-agi n Tegzirt, bla ma nenna-d anda lvillage, taddart, lmuhim, dinna yeǧuz. Akken yeǧuz. Ixeddem abrid s ubiṭun di lqaɛa, xaṭer d abrid amecṭuḥ akka. Les intérêts-nni. Les intérêts-nni, yessexdem-iten anda ad yili l'intérêt général. Akka. Tanemmirt a Ccix. Dehbiya, nek, tura meqqret, asmi meẓẓiyet, teqqar ttmektiyeɣ-d mi nleɛb d imecṭaḥ. Wwiɣ leɛb akked yiwen umcic, tenna-k mbeɛd wwiɣ-t ar temda ad qqareɣ acu yella. Mecṭuḥet, yeɛni. Mecṭuḥet, bu lḥadit waḍeḥ, yeɛni, رفع القلم عن ثلاث، عن الصبي حتى يبلغ. Armi yewweḍ amdan, yeẓra acu ixeddem, yeẓra belli ur ilaq ara, bac Rebbi ad t-iḥaseb. Ma yili mecṭuḥ, d tterbiya n Rebbi. Xaṭer tura, wagi les parents, tuɣal d les parents, d nutni d lmes'uliya. Ad s-inin ur ilaq ad txedmeḍ akka, tura kečč tesɛiḍ mmi-k mecṭuḥ. D kečč ad s-inin, balak ad tenɣeḍ kada, balak ad txedmeḍ akka, balak. D les parents i d lmes'ulin, mačči d arrac imecṭaḥ. Arrac imecṭaḥ ur zmiren ara Rebbi ad ten-iḥaseb, xaṭer ur ẓran ara anda yella lxir, anda yella ccer, anda yella ayen inefɛen, anda yella iḍurren, anda yella leḥlal, anda yella leḥram. Ur yezmir ad iẓer, Rebbi ur yettḥasab ara arrac imecṭaḥ. Fac-agi d tura ulac acu tesɛa, testeɣfar, akka, d zzyada kan, yeɛni. D zzyada, di ṣeddeq yiwen, madam tura ixeddem, balak, tesɛa cwiya, tṣeddeq, mais ulac acu tesɛa. رفع القلم. Tanemmirt a Ccix, ad nuɣal ad neṭṭef isawalen-nneɣ ɣer sin n wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Asiwel n Asya. Allô. Axir. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣa, merḥba bxir. Bɣa ad seqsiɣ ccix-nni. Naɛam. La dernière, tamezwarut, Ur d-nsell ara, Asya. Ur d-nsell ara, ur d-nsell ara akken iwata lḥal. Asya? Akka ad d-nsell, très bien. Am qqareɣ argaz-iw, nekkini ur ttuẓum ara, ur yettẓallay ara, nekkini ṣafi ttuẓumeɣ, ttẓallaɣ, bac ad yi-d-inin fell-as acu i ilaq ad xedmeɣ, est-ce que normal? En même temps, la dernière fois, nuɣal yid-s, nniɣ-as, xedmi zeɛfeɣ, akken nniɣ-as, ḥermeɣ. Ḥermeɣ, ur ẓriɣ ara d acu i ilaq ad xedmeɣ. Bɣiɣ ad d-yas ccix-agi, d acu ad xedmeɣ. Tanemmirt a Asya, tanemmirt. Aseqsi nniḍen, asiwel nniḍen. Tamaziɣt n Ǧerǧer. Azul, azul. Merḥba. Merḥba yes-m. السلام عليكم، الجمعة مباركة إن شاء الله. Amin. Bɣiɣ kan sin isteqsiyen. Anɛam. Amezwaru, bɣiɣ kan ad s-iniɣ i ccix, tebsima-agi yettezgin deg wudem n ccraḥa. Ccɣel nekk yiwet tezga deg wudem-iw n ccraḥa, ama d arrac imecṭaḥ, ama d lɛibad imeqqranen. Ccɣel ma ara akka fell-asen teslam s teḍsa. Ccɣel zgiɣ n ccraḥa, u ccɣel, ccɣel tikwal akka, tikwal qqareɣ-as balak lḥaǧa ur nlaq ara, xaṭer tikwal yettɣaḍ-iyi, tikwal llan wigad ur nestahel ara kan, nekkini yezga yennecraḥ wudem-iw. Ccɣel, ulamma nekkini d tin i iḥeznen, yak nniɣ-as di ccix, sruḥeɣ imawlan-iw, aytmaten-iw, ameɛna xas akken ad ḥezneɣ, tikwal ttruɣ, mi akked lɛibad daymen nnecraḥa. Uma ṣubbeɣ akka ɣer taddart, uxxam-nneɣ, ma mlileɣ akka d lǧiran n uxxam-nneɣ, kud d-kkren, ccɣel am akken d imawlan-iw, ḥemmleɣ aṭas, aṭas ad qqimeɣ yid-sen, u ttnecraḥeɣ yid-sen aṭas. Asteqsi-inem a Tamaziɣt. Uxxam-nneɣ, bɣiɣ kan ad ẓreɣ win yesɛan akka nnecraḥa deg wudem-is, ma yelha. Wa asteqsi wis sin, Linda. Win ara iruḥen akka s axxam n Ṛebbi, ccɣel awi-d kan ad d-yawi isem n lḥaǧ. Ad t-id-walin medden atan iruḥ ar lɛumra, zeɛma atan d lɛebd yelhan. I wudem n Ṛebbi. Ur t-yezzazdeg ara. Netta ccɣel balak yettwalas, balak yečča tagmat, balak yeḍlem lɛibad, balak yefreq ṣilat ṛṛaḥim, yefreq tagmat, netta i d ssebba n ccwal. Axaṭer tura nettwali la lɛebd yettruḥu s axxam n Ṛebbi, mi ixeddem siwa lxir. Mi d ayaki a Linda, tanemmirt. Ad afud igerrzen. Tanemmirt a Tamaziɣt n Ǧerǧer, ṛuḥ dili. Ḥamid? Asiwel, axir fell-ak a gma. Axir a Linda, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Asteqsi-inu a ccix. Est-ce que tzemreḍ ad d-teɣreḍ ma tẓalleḍ surat Lkursi? Ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ surat Lkursi ma tẓalleḍ? U ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ, yeɛni, plusieurs, aṭas n tsurtin deg yiwet rrekɛa. Agi tamezwarut. U d acu lḥukm nniḍen ɣef win ara ibrun i tmeṭṭut-is tlata iberdan? Amek i t-yebra? Amek? Tlata iberdan, wagi yecfa-ya temẓi d agerwid ar ass-a n wass-a, mazal teqqim l'image-nni ar ass-a n wass-a. Ɣef tikkelt. Tameṭṭut-nni tuɣal-d, tameṭṭut-nni tuɣal-d, tɛic normal, ur ḥṣiɣ ara. Ɣef tikkelt. Tlata iberdan, akka, yezɛef, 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 mačči leɛqel-is i yella. Mačči leɛqel-is. Ɣef yiwen ubrid, ɣef yiwen ubrid i s-yebra tlata-agi iberdan, ɣef yiwen ubrid. Mačči yiwwas. Deg yiwwas, deg yiwwas. Ok. Yiwwas tlata iberdan, mais Allah ɣaleb, imawlan-is ur ǧǧin ara di leɛqel-is, mačči d netta, Allah ɣaleb. D'accord, maɛlic, ad tesleḍ tiririt. Tanemmirt. Asiwel nniḍen, Mulud. Lxir? Allô. Axir Mulud. Axir, ṣaḥit. Yesselmek, asteqsi-inek. Lxir fell-awen. Merḥba. Ɣef lḥaǧa lwarata. Sɛiɣ yiwen ɛemmi yemmut, yeǧǧa-d aqcic d teqcict. Aqcic d teqcict, après yemma-s-nni tɛawed zzwaǧ, yuɣ-itt ɛemmi. Ɛemmi-nni yesɛa-d tlata warrac, snat teḥdayin. Iked baba yesɛa tlata warrac, tlata teḥdayin. Après yemmut ɛemmi-nni, yiwen akken iɛawed yiwen tameṭṭut-nni. Ɛemmi-nni, après yesɛa tlata warrac, snat teḥdayin. Après, ṣafi yemmut ɛemmi-nni d amezwaru, terna tmeṭṭut-nni. Terna yelli-s umezwaru-nni, après yerna mmi-s umezwaru-nni mmuten. Lwarata, ṣafik mmi-s-agi aneggaru-agi yemmuten, mmi-s ɛemmi-nni, yesɛa akal akked idrimen. Lwarata, amek ad teffeɣ? Le pourcentage. Tfehmeḍ? Ad neɛreḍ ad nǧaweb, ad yeɛreḍ Ccix Burbiya ma yezmer, ma ulac. Tilifun i berra. Akka, tilifun, ilaq, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣiḍ ɣer taggara ad d-tɛiwdeḍ akka, s ttawil n tilifun, ad neṭṭef asiwel-nni ar taggara n tedwilt, axaṭer lecɣal-agi n lwarata, iwɛer i wakken ad nǧaweb fell-asen seg wagi s tilifun, ilaq yiwen ad yeṭṭef aṭas n lweqt a ccix, ad irekez, ad yetters lxaṭer-is. Ad iɛawed yiwet yiwet. Akka. Asiwel nniḍen. Msṭafa? Axir. Axir a Msṭafa. Msṭafa, naɛam, ih. Bɣiɣ ad ken-sseqsiɣ. Nekkini ttẓallaɣ, lḥemdullah. Lameɛna sɛiɣ lehlak la prostate, ma d-kkreɣ, ma truḥ ad tweḍḍa, ḥacakum, ḥaca qedrkum, tikwal ur ttaṭṭafeɣ ara aman n tasa. Alors, ttḥazeɣ i lqecc-inu. Ad bɣiɣ ad ẓreɣ, ya hal tara, amek yeɛni, amek i d lḥel-ines, ḥaǧa n ddin, amek. Yeɛni, ttḥazaɣ lqecc-iw. Yeɛni, d azerreq akken qqaren, mačči s lqewwa, walakin ttḥazaɣ lqecc-iw, si uqbel ad awḍeɣ anda ad tweḍḍiɣ. Ya, ilaq ad beddeɣ lqecc-nni, neɣ amek, ala, di leɛnaya, ssut-iyi-d acu d, neɣ. Akka, tanemmirt-ik, sliɣ-d s ttawil n tilifun. Tanemmirt, ruḥ di lehna gma Msṭafa. Asiwel nniḍen, Akli. Lxir? Axir, Akli? Lxir. Merḥba yes-k. Senser lpusṭ-nni-inek ay Akli, leɛnaya-k, sliɣ s ttawil n tilifun. Ya, ṣafi. D'accord. Allô? Asteqsi-inek ay Akli? Nekkini ttẓallaɣ. Anɛam. Chaque fois ttẓallaɣ i ṭṭlam. Ur ceɛleɣ ara tafat. Ayɣer? Ur ẓriɣ ara ma ulac lmerǧuzna. Ayɣer tettẓallaḍ i ṭṭlam? Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt. Ruḥ di lehna. Dɣa ad neɛreḍ ad nǧaweb ɣef isteqsiyen-agi uqbel ma ad neṭṭef isawalen nniḍen. Asiwel n Ḥamid, akka. Ḥamid? Ḥamid, ini-ak ma yella qqareɣ tasuret Lfatiḥa. Mačči n Asiya, Linda. Asiya. Ḥamid mazal. Asiya, d Asiya. Nebda-d Asiya, après tamaziɣt. Akka. Après, Asiya. Wis rebɛa netta. Asiya, tenna-yak tihḍer dagi ɣef urgaz-is, tenna-yak argaz-iw ur yettẓalla, ur yettuẓum. Nettat daɣen, nettat tenna-yak ttuẓumeɣ, ur ttẓallaɣ. Dagi, d acu, amek ara texdem akkit-s? Tamezwarut, nettat, yeɛni, lḥemdullah, ad teṭṭef di tẓallit-ines, di tuẓumin i tettuẓam, d lwaǧeb, d lferḍ, d ayen, yeɛni, d-yusan deg wawal n Ṛebbi subḥanu, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، الصوم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Wagi, yeɛni, أركان الإسلام خمسة، شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Yeɛni, tagi d timsal frant, ulac lijtihad fell-asen, ulac, yeɛni, yeɣleq. Yeɛni, zma ad as-yiwen azekka kini, ad nejtahad, ad nwali, balak mačči d lwajeb. Tigad-agi d timsal, d tirekkizin, d tigejda n ddiyana tineslemt, llant akk di ddiyanat nniḍen, ɛla kulli ḥal. Ama d tuẓumin, ama d taẓallit. Wala Nabi yeqqim ur yuẓul ara, ur yuẓam ara. Bal Ṛebbi subḥanu yenna-d belli akk ẓẓallen uẓamen. Wagi lanbiya akk imeqqranen. Nettat tura argaz-is yettẓalla, aṭas i yellan akkagi, llan wid ttẓallan, ttuẓamen. Ad tafeḍ argaz merra merra ur yettẓalla ara, mi yettuẓum. Yella wayeḍ, amek i qqaren akkagi tura, ruḥen i sin. Xaṭer ma yili yettuẓam, ur yettẓalla ara, atan déjà am yiwen, yesɛa yiwen un fil ar Rebbi sebḥanu, yesɛa un fil icudd deg yiwen. Yeshel ad s-d-ternuḍ win yaḍen avec le temps, cwiya cwiya, balak ad yernu ad yuɣal ad yettẓalla. Mais ma yella gezmen i sin, yeɛni, ulac. Yewɛer lḥal. Yewɛer cwiya lḥal. Donc, ad texdem lmeǧhud-ines, cwiya cwiya, meqqar ad tebdu s Remḍan. Parce que tuẓumin, je crois, il est plus facile que taẓallit. Wagi amr waḍeḥ. Fi ɣaṭ taẓallit yawmiyan. Daymen, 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 daymen. Wid, ccix, ur nettẓalla ara, meɛna lawan n Remḍan ttuẓumen. Tuɣal-asen ccɣel, ṣṣeḥ, d lɛadda. Ṣṣeḥ, d lɛadda, walakin umnen s-is, walakin umnen s-is a Linda. Umnen, yeɛni, ur ttuẓumen ara parce que d lɛadda txeddmen-tt. Non, umnen. Xaṭer win yumnen, ur yuminen ara, meɛna ttẓallan, ufan-tt-id d lɛadda. Ttẓallan. Ttuẓumen, ur ttẓallan ara. Ur ttẓallan ara, mi ttẓumen. Nettuẓum, nettuẓum, mi Tura nekkni xaṭer tani, timetti-nneɣ d tineslemt. Akka. Nebɣa ur nebɣi ara, timetti-nneɣ, la société-nneɣ, c'est une société musulmane. Ma Lezzayer, hedreɣ Lezzayer, tamaneɣt, Lezzayer d ukelli, yeɛni, Lezzayer s lkamel, s lkamel, yeɛni, awal mra, donc, ccɣel yiwen yekker-d d ineslem. Yuɣal bac ad yuɣal ad ibeddel. Donc, ilaq ad iɛawed irkelli tiktiwin i s-ttaken imawlan, tiktiwin i yettessel di berra, di leqraya, di, nekkni d timetti n tneslemt. Wagi akkagi, mbeɛd kul yiwen ad yettimɣur, yella yiwen ad yuɣal ad yettẓalla, ad yettuẓum, wayeḍ nniḍen ad tafeḍ ad yernu ad yerǧu, wayeḍ nniḍen mbeɛd, wakka, wagi, amek i qqaren akkagi, c'est une liberté individuelle, d l'amr ilaq, ma yimɣur, ilaq netta ad iqtaneɛ s wacu ay ixeddem akka. Fagi netta tura, ad tsi, Rebbi acu d-iqqar, wa dakkir, wa dakkir, smekti-d, fa inna ddikra tanfaɛ lmuminin. Smekti-d amdan ay yilin yesɛa cwiya liman. Xaṭer wagi ad t-yenfeɛ asmekti. Asmekti ad yenfeɛ. Daymen yiwen ad yesmekti akkagi merra. Même s uqeṣṣer merra kada. Nekk aṭas i s-nniɣ, a Linda, ad s-tiniḍ mustaḥil ad yeẓẓal yiwen. S uqeṣṣer, ẓriɣ, avec le temps, ma kani ubas bellah tẓalla, a ccix. Am ur tettamneḍ ara belli tẓalla. Ay, acḥal i s-ɣra. Akka. Akini mustaḥil ad d-tafeḍ. Akini je suis contre, je suis kada, wala. Xaṭer d laxlaq i yettbeddilen. U d lweqt, u ṭul nnefs, u ddeɛwa lxir, u yelhan, ssuluk i yettbeddilen imdanen. Ma tafeḍ akini xlaṣ, tẓalla, tuẓumeḍ, avec. Ma yiwen yebɣa ad ibeddel yiwen tura, ad ibeddel. D Rebbi kan i d-yettahdun win i yebɣa. Fannect-agi ilaq, des fois, le temps. Mais asmekti yelha. Asmekti-agi, va d-iniɣ, d l'art. C'est-à-dire d lfen. Mara, mara, mačči obligé, yiwen tura, ad s-d-awiɣ laya, laḥadit, ǧahennam, ɛadab lqabr, ad yerwel wagi. Wagi nekkini, déjà, kan d-awi yiwen, ad rewleɣ. Fannect-agi, ma s uqeṣṣer, ad d-awiɣ laya, mara s lḥadit, kada, kada, mais c'est ça i ilaqen, akka i ilaq. Wa Rasul sallam akka i iga. Xaṭer kan ṛeḥmatan lil ɛalamin. D ṛṛeḥma, jamais tella d lmacaqqa ddin-agi, ddyana. Kan ṛeḥmatan lil ɛalamin. Akka. D nefk ay d-iseqsin iḍ, tenna-k, yiwet tikkelt nnuɣ akid-s, nnuɣ akked urgaz-agi-ines, tenna-k nniɣ-as ḥermeɣ-k. Balak wagi teggul akkagi, tuɣal d tigallin kan ad d-nini d lḥint i tesɛa. Ad nruḥ ɣer lḥint, bac xaṭer tezmireḍ ad tḥermeḍ yiwen akka, ad d-nini d lḥint teggul, tezɛef kada. Ad tuẓam 3 ayyam, ma yella txeddem ad tuṭɛim 10 masakin, ma yella ur tesɛi ara, ur txeddem ara, ad tuẓam 3 ayyam. Ad tekkes. Tamaziɣt tehder-ak-d ɣef nnecraḥa, tenna-k yezga f udem-iw nnecraḥa, meɛna llan wid ur nestahel ara, tehder-d ɣef lǧiran, qerben ar yemma, ar imawlan-iw, ttaḍsaɣ n wudmawen-nsen, ma yelha waya. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tabata, kana jullu ḍaḥikuhu al-ibtisama. Daymen icmumuḥ. Daymen, yeɛni, akkagi, udem-is daymen inecreḥ. Daymen. Ṣṣuḥaba nnan-ak, yella ɛemmi t-nwala yekref anyir-is, neɣ alamma kan yusa-d yiwen yettwaḍlem, neɣ yusa-d yiwen nɣan-t akkagi kan di lbaṭel, yettezɛaf, yettbeddil, yusa-d yiwen yuker amdan bla ssebba, wagi yettezɛaf, n ṣṣeḥ, axaṭer d ḍḍulm. Ḍḍulm-agi, t-iḥemmel ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur iḥemmel ara axdaɛ. Iḥemmel ara, illa ka ṣṣifat yettbeddil udem-is. Yettbeddil, ad d-tawiḍ akk laḥadit, ad d-tafeḍ, mačči af iman-is, bedden. Mačči af iman-is, illa ɛemmer ad tafeḍ, yeɛni, yezɛef, neɣ ibeddel udem-is, neɣ icmumuḥ ara, ma yella yiwwas yiwen yebɣa ad t-isserfu. Yusa-d si deffir-is. Inti s abernus, abernus-nni n zik twalaḍ jehden mliḥ, akkagi ma yeṭṭef-it-id si deffir, akkagi armi s-ixdem les traces. Deg uɛenqiq-is iban-d les traces, ṣṣuḥaba i d-yettweṣṣifen. Dɣa yenna-yas, keččini tesɛiḍ kullec, efk-iyi-d acu tesɛiḍ keččini, ttawin-ak-d ṣṣadaqa, zzakat, Nekkini ur yi-d-tettakeḍ ara akkagi, sida di ssuq. Ini-k yekkes-d abernus-nni, yefka-yas-t. Ini-k u iwala-t yecmumeḥ ar ɣur-s. Ini-k رآه مبتسما. Wali kan ṣṣifa amek, axaṭer acmumeḥ-agi, tura ula d imusnawen qqaren-d belli ṭibbiyen irennu di leɛmer acmumeḥ-agi. Ih, ittekkes yeɛni aṭas umi neqqar stress i d-ittawin akk lehlakat. Donc, kečč tettḥewwiseḍ ɣef imdanen, wala iman-ik. Imdanen, kul yiwen afas i Rebbi sebḥanu. Keččini cmumeḥ, il faut toujours, ad tkemmel akkagi. D ayen yelhan. Ncallah, ncallah. Asteqsi-ines nniḍen, tenna-yak-id ɣef wid yettruḥun ar uxxam n Rebbi. Tenna-yak llan kra ttruḥun, lameɛna deffir-nsen xeddmen ad d-awin ismawen, yir lefɛayel. Ad d-awin ismawen. Dɣa kan ɣef wudem n Rebbi, wama. Voilà, acu ad d-nini? Win iruḥen am yis-nni, win ad d-yaɣ isem. Ad d-yaɣ isem. Winna Rebbi sebḥanu yettqbal ara ad d-yaɣ isem. Ulac lɛibada-yagi. Tagi d lɛibada. Acu kan ad d-refdeḍ medden, atan iḥuǧǧ-d. Lḥeǧǧ-agi, Rebbi sebḥanu d lɛibada. لا يقبل الله عز وجل العبادة ma yella mačči i wudem-is. I wudem-is kan en plus. Rebbi sebḥanu yenna-yas, yenna-yak, الآية واضحة. Lɛibada ilaq ad tili خالصة لله. Ddin lxaliṣ iṣfan, i d-iwwin nniya. Winna kan ay yeqbel Rebbi sebḥanu. Mačči akk acu ad txedmeḍ ad iqbel. Lḥeǧǧ, taẓallit, Qur'an, kada, abadan. Ad yeǧǧ kan ayen yellan xaliṣ. Xaliṣ lmeɛna-ines ur yexliḍ ara. Mačči zeɛma yella Rebbi daxel-is, yella cwiya n hada, yella kada. La, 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 ad iṣeffi, ccɣel d aɣerbal, ad iṣeffi, ad yeqqim ala ayen yellan i wudem n Rebbi. Tagi d lɛibada. Tagi d lɛibada, mačči d axxam i tebniḍ, d ṭunubil i d-tuɣeḍ, mačči d ddunit, tagi d laxert. Lɛibada d laxert. Taẓallit, tuẓumin, ṣṣadaqa, lḥiǧ, wigad-agi ilaq ad ilin i Rebbi kan. I Rebbi kan ay ilin. Ṣafi yiwen, amek i s-yenna yiwen, yenna-yas Ṛṛasul yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: أخلص عملك لله يكفيك منه القليل. Illa yeqqar-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettweṣṣi yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: xdem, sɛu nniya, ma txedmeḍ lḥaǧa, sɛu ixlaṣ deg-s, ula ma yella ciṭuḥ i txedmeḍ. أخلص عملك لله يكفيك منه القليل. Ula ma yella cwiya txedmeḍ. Ma yella d lmuxliṣ i telliḍ, xlaṣ Rebbi sebḥanu ad iqbel lɛibada-nni-ines. Akkagi, yeɛni, nekkni nkeččem ara d medden, yeɛni, on va pas juger les gens. Tagi, c'est important. S neqqar, wagi akka, wagi akka, gan tklasi, non. Walakin kwa ad d-nessefhem akka ilaq ad yili amdan. هذا هو. Akka ilaq ad d-nessefhem, ilaq ad yessefhem iman-is. Zik, en tout cas, lḥeǧǧ-agi meɛruf. Imɣaren-nneɣ qbel iruḥ lḥeǧǧ, ad iruḥ ad iḍleb ssmaḥ, ad iɛedda ar medden, ad sen-yini, balak ur d-ttuɣaleɣ ara, ad sen-yini ma yella acu n-wwiɣ ur ẓriɣ ara, aql-i dagi, inmi-d ad awen-t-id-awiɣ, ma yella tella lamana ɣur-i, warim-iyi-tt-id, zik lḥeǧǧ-agi yella. Armi iḍleb ssmaḥ, armi iruḥ ar medden ukud ur ihedder ara, ad iḍleb ssmaḥ, ma yella d ssebba, amek i d-nenna tagi, yettferriq, neɣ yettcewwic, neɣ yettcewwil ixxamen, ukud ilaq ad iḍleb ssmaḥ, mbeɛd iruḥ ad iṣeffi iman-is gar-as akked Rebbi sebḥanu. Akka kan d-nini a Linda. Tanemmirt a Ccix. Ḥamid, yenna-yak-id ma yella yeǧuz ad teɣreḍ Surat Lkursi. Aya. Ayat Lkursi di tẓallit. Ayat Lkursi d yiwet n laya n Surat Lbaqara. D laya n ṣṣura tameqqrant, aṭwal ṣṣura, taṣurt akk tameqqrant, d Surat Lbaqara, tis snat, beɛd Surat Lfatiḥa, i yesɛan ḥawali 280 akkagi n layat. Parmi lsent layat, la Ayat Lkursi, yeǧuz ad teɣreḍ Ayat Lkursi. Yeǧuz ad teɣreḍ Ayat Lkursi. Yenna-d est-ce que yeǧuz tani ad rnuɣ ṣṣura, neɣ ad xedmeɣ snat n ṣṣurtin, yeǧuz. Walakin wagi i ssunna, tura ma nebɣa ad netbeɛ ssunna, ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, ma d-iɣer taṣuret d tinna kan. Taṣuret d tinna, même ukan ur tkemmel ara. Matalan, iɣer-d Lbaqara ur tt-yekfi ara. Iɣer-d Ali Ɛimran, meqqret. D tinna, iruḥ ara tṣuret nniḍen. Llan kra n lumuṛ akka mu neqqar nekkni ssunan. Ila tartib, ma yella teɣriḍ matalan Lbaqara, ad tkemmleḍ Ali Ɛimran. Xaṭer akken i t-iretteb, akken i t-yerra Ṛebbi sebḥanu. Donc, ma d-ɣer surat matalan Lixlaṣ, ad d-rnu surat Lfalaq. Mbeɛd ad s-d-ternuḍ surat Nnas, akkagi ad tt-tebɛeḍ, umi neqqar tertib lqur'ani. Akkagi i ten-i, Ilaq aya kul sura, aya kul sura. Non, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ma d-teɣreḍ tasurt, tasurt-nni ad d-ternuḍ mbeɛd, ilaq d tin i k-id-yusan après. D'accord. Wagi min ssunna. Ilaq ur tzeggleḍ ara. Ur ilaq ad tuɣaleḍ ar tin i yellan si deffir-s. Akka. Voilà, wagi min ssunna. D'ailleurs, qqaren-d tagi, akka, s taḍsa kan, yeɛni. Ad tt-id-nini akka, ulac deg-s rregmat akka, yeɛni, yiwen n ccix d limam, di rrekɛa tamezwarut, nettat, ama d snat n rrekɛayin i yellan. Akka. Am ṣṣulat ṣṣubḥ, ṣṣulat ṣṣubḥ. Ṣṣulat ṣṣubḥ. Neɣ même isem-is, lmeɣreb. Tella snat n rrekɛayin kan ad tesleḍ. Akka. Mbeɛd, donc, iɣra di rrekɛa tamezwarut, iɣra ṣṣulat Nnas. Yiwen yeṭṭef-d ini-as, wacu ad d-teɣreḍ di rrekɛa tis snat? Yebɣa ad s-d-yini, mbeɛd acu ad d-teɣreḍ? Xaṭer ṣṣulat Nnas d taneggarut di lmuṣḥaf. Akka. Ini-as rrekɛa tis snat acu ad d-teɣreḍ? Ad d-tuɣaleḍ ar deffir. Ad d-tuɣaleḍ ar deffir. Alors que normalement, ad d-teɣreḍ ṣṣurat-nni yellan, mbeɛd ad d-ternuḍ tayeḍ. Akka. Ama ad tesdukleḍ, maɛlic. Ulac uɣilif. Iǧuz, Lqur'an ukli Rebbi yeqqar-d, "Faqra'u ma tayassara minh." Akka d-yeqqar, "Faqra'u ma tayassara minh." Ɣren-d ayen isehlen. Isehlen, ayen i tzemrem, ayen tḥefḍem. Ma tayassara minh. Lyusr, ayen tzemreḍ tḥefḍeḍ. Akka. Anda nniḍen, "Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an." Il précise Rebbi subḥanahu. "Qra'u ma tayassara min al-Qur'an." Il précise. Daɣen, deg useqsi-agi n Ḥamid, yenna-yak cfiɣ-d ccfawa n temẓi, yenna-yak ɣef yiwen yebra-yas i tmeṭṭut-is deg yiwwas tlata iberdan, yenna-yak u yerna yettɛici akken, yenna-yak meɛna dagi yefka-d ssebba, yenna-yak ur teǧǧin ara imawlan-is i leɛqel-is, yenna-d, Tamezwarut atan ur yelli ara di leɛqel-is. Tis snat, yenna-d tlata iberdan ɣef tikkelt, llan kra imusnawen i d-nnan ad t-neḥseb d yiwen. D yiwen, mačči d tlata. Aṭas imusnawen i d-yusan après l'a'imma al-arbaɛa, i d-yennan belli ilaq ad ttwaferqet ṭṭalaqat-agi, aberru-agi, ma yella yeɛni, ur llan ara par étape, yeɛni kul ccher, ad t-neḥseb d yiwen. Nekkni ad s-nini, ncallah, atan di lḥalal, ncallah. Ncallah. Mulud. Mulud, ɣef lwaratha, ɣef lwaratha. Nezmer ad nfeṣṣel cwiya akkagi, i d-tɛawneḍ cwiya bac, donc, ini-ak, ruḥ. Ruḥ kem, ini-ak yesɛa ɛemmi-s, yemmut. Ini-ak mbeɛd, tameṭṭut-nni iǧǧa-d sin warraw-is, taqcict akked uqcic. Après, ɛemmi-s-nni iɛawed, yemmut. Tameṭṭut-nni-ines yuɣ-itt ɛemmi-s nniḍen. Tameṭṭut-nni n ɛemmi-s. Yuɣ-itt ɛemmi-s nniḍen. Tesɛa-d snat, tlata teḥdayin akked sin warrac. Akka. Sin akin tameṭṭut-nni-ines mbeɛd temmut. Dagi yemmut netta d'abord. Yemmut netta, iban. Yemmut, iɛawed yemmut ɛemmi-s-nni, sin akin temmut. Wis sin. Ɛemmi-s-nni wis sin, sin akin temmut tmeṭṭut. Temmut yiwet n yelli-s i d-yenna. Ma tecfiḍ. Temmut yiwet n yelli-s, yeɛni yemmut yiwen n mmi-s. Mbeɛd, temmut nettat. Temmut nettat. Donc, nekkni, dagi tura lwaratha. Tura nekkni ad d-nefk akkagi la règle générale. Mbeɛd ad neqqim tilifun yid-s, ad d-isiwel, i wakken xaṭer tamsalt-agi mačči ça, tura win ay yeslen aseqsi-agi, yezmer ad yesseqsi ṛṛadyu-agi, alni d-akani kini ur fhimeɣ akk acu d-iqqar. Acu d-iqqar, ad yesseqsi ur yettkemmil ara. Parce que iseqsiyen-agi ilaq ad ilin en dehors. Tura ma yella akkagi simple. Aya yiwen yeǧǧa-d kan. Axaṭer amezwaru-agi ad s-d-iniɣ direct acḥal. Tameṭṭut-is ad tawi un sur huitième. Un sur huit. Amur wis, amur ɣef tmanya. Amur ɣef tmanya. Aḥric ɣef tmanya. Aḥric ɣef tmanya. Sebɛa ɣef tmanya ad ten-awin arraw-is-agi. Akka. Atan yekfa lmirat. Mbeɛd gar-asen aqcic ad yawi le double n teqcict. Ma am-d-iniɣ akkagi ma yella akka simple, atan iban. Tura nernu nkemmel. Fagi am-d-iniɣ tawin ay tessen, akini tina ça va, mais ad nernu tebɛeɣ. Ilaq ad tebɛeḍ. Akka. Mbeɛd mi tekfa, atan, donc ayen i d-yenna, i d-yusan tura ɣer tmeṭṭut-agi, tameṭṭut-agi tezweǧ akked ɛemmi-s wis sin. Akka. Donc lḥeqq-nni-ines, le un huitième atan ar ɣur-s. Yak akka. Tura tezweǧ akked ɛemmi-s-agi wis sin. Mbeɛd ɛemmi-s-agi wis sin, ɛemmi-s-agi yemmut. Yak akka, yemmut ɛemmi-s-agi wis sin. Yeǧǧa-d tlata teḥdayin, tlata teḥdayin, sin warrac. Sin warrac. Donc, ayen akkenni i yesɛa netta, i yesɛa netta, ɛemmi-s-agi, ad ten-yegzem daɣen. Tameṭṭut-is ad tawi un sur huit. Ad tawi aḥric ɣef tmanya. Akka. Ayen i d-yeqqimen ad iruḥ ar dderya-ines. Arrac ad awin double n teqcicin. Wagi xaṭer netta amezwaru i yemmuten. Akka. Mbeɛd ad nernu nkemmel. Ad nwali anwa yemmuten mbeɛd. Ma yella d yiwen n mmi-s neɣ yiwet n yelli-s. Ad nefreq ayen akken i yella, yella ayen ad d-yuɣalen ar yemma-s-nsen. Yemma-s-nsen d tameṭṭut n ɛemmi-s wis sin. Akka. Yella ayen ad d-yuɣalen ar ɣur-s. Mbeɛd, ad nernu ad nefreq wis tlata, ad nɛeddi l'étape tis tlata, ad nernu ad negzem ayen i yellan n tmeṭṭut-agi i yemmuten ɣef dderya-ines. Ɣef dderya-ines. Voilà, grosso modo. Ilaq, ilaq yefhem. Un, deux, trois. Ilaq yefhem-d. Nekkini fehmeɣ, a ccix. Xlaṣ, très bien. Ma ǧawbet kan kemmini. Ma fehmeɣ, nekkini ilaq ad yefhem ula d netta, neɣ ala? Normalement. Akka, nesɛa daɣen aseqsi n Meṣṭafa. Meṣṭafa, ɣef, ini-ak-id ttẓallaɣ, yehlek la prostate. Ini-ak-id ma ad d-awiɣ luḍu, ini-ak ttḥazeɣ iman-iw. Tura ma yeǧǧuz, neɣ amek i ilaq ad ixdem? Tamezwarut ad s-yefk Rebbi ṣṣber. Ncallah. Ad yefk Rebbi ccfa. Ad yefk Rebbi ccfa. Ncallah ad yetbeɛ yiwen daymen. Tura, lḥemdullah, llan ttawilat, yefka-d Rebbi ddwa, mačči am zik. Yella s wacu ixeffef lehlak, yella, yeɛni, medden ma yella zik ttmettaten direct s lehlakat, tura, lḥemdullah, s ddwa. U wagi d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nekni netأxxer, tamurt-nneɣ, timura inselmen ttأxxrent, nettimporti-d ddwayat-agi irkelli. Kan d lebɣi, ncallah, ula d nekni ad nban cwiya, ad nexdem ddwat-agi irkelli, mačči kan consommer, ad nettawi kan. Axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. علمه من علمه. Anwa i t-yeẓran tura? D widak ur yuminen ara i yewwḍen ar ɣur-s. وجهله من جهله. Anwa i t-ijehlen? D nekni. Alors que Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar: ruḥ azzel, azzel, awim-d ddwa, awim-d tadawu, awim-d tamussni yellan di ddwa. Tura, lḥemdullah, bɣiɣ ad d-iniɣ belli atan, amek i s-yenna winna-s, lḥemdullah, llan lekfar-agi. Axaṭer ma ulac ddwa. Ih, mačči ad mmten medden. Ih, wagi mačči lmeɛna kan n wawal. Lmeɛna. Lmeɛna, parce que xaṭer deg wul-ik keččini tetḥasser. Tebɣiḍ ad tiliḍ d aneggaru. Anwa yebɣan ad yili d aneggaru kan? Win yesɛan dderya, yebɣan ad yili d ineggura? Ulac a ccix. Ulac. Ula acu ad d-tiniḍ ɣef tmurt? Donc, ncallah, Rebbi ad d-isuffeɣ, ncallah, si tmurt, yeɛni, anda i aql-itt di ḍalam, irkelli, ukan naweḍ ad nesɛu ula d nekni amekkan-nneɣ. Ncallah. Ama mara, yeɛni, iɣelli akkagi cwiya aman n tasa. Aman n tasa, yeɛni, imusnawen, ad yeddem akka cwiya n waman akka cwiya, ad iruc akka amkan-nni, bla ma yettbeddil kullec. D lḥaraǧ, lḥaraǧ meqqar, yettbeddil yiwen i ihelken, ula ma yeẓẓul akkenni, yella acu i d-irucen akka fell-as akka, ad yeẓẓul s yes-sen. Maɛlic, xaṭer-nni فهو مريض. Lehlak yella ssebba ɣef ayɣer. Donc, ayen imeqqren ad t-yettekkes. Ma yella d ayen akkagi amecṭuḥ kan, akkagi kan, imusnawen nnan-d jaiz. Yiwen yesɛan, yeɛni, ḍḍuruf xaṣṣa, yesɛa ssebba, mačči d ɛemmed i iɛemmed, ulac fell-as, yeɛni, ncallah. Lmuhim ad yeẓẓal, u ad yeẓẓal di lweqt-is. Wagi ṣṣeḥ. Akli, ini-k, ttẓallaɣ di ṭṭlam, d acu leḥkem n waya? Ulac ayen i d-yennan ad tettẓalleḍ. D'ailleurs, zik ulac tafat deg yiḍ, a Linda. Ttẓallan di ṭṭlam. Ulac tafat. Tafat-agi wi tt-id-ixedmen di ṣṣaḥaba? Ɛumar ben Lxeṭṭab. هو الذي وضع السراج. Ama d ticemɛatin s zzit. D netta i d-ixedmen tafat di leǧwameɛ. Zik ula ḥedd. Ttẓallan lmeɣreb, lɛica di ṭṭlam. Lefjer. Lefjer ẓẓallen di ṭṭlam. Ila même ḥadit رواه الإمام مالك في الموطأ. Di tektabt-is, yenna-k nella nettẓalla ṣṣbeḥ, anda la tilawin ttasent-d ṣṣbeḥ, di lefjer, ttasent-d, ẓallant di lǧameɛ, yenna-k ad ffɣent, ulac win yettɛeqqalen wayeḍ. من شدة الغلس. والغلس هو الظلام. Yeɛni, ma yeẓẓal yiwen anda yella ṭṭlam, normal. Ma yella yeldi, tani, normal. Ulac walu fell-as, annect-agi. U nezmer ad nini tani, dagi yella lajer kter n dagi. Neɣ d lḥasana i yellan dagi. Ṣafi kif kif, mačči d tamara a ccix. Kif kif, mačči d tamara. Mačči d tamara. Amek i yeẓẓul kif kif. Ur yesɛi ara lɛalaqa, yeɛni. Yezmer yiwen yesɛa lxucuɛ ma yili ṭṭlam. Nekk ẓriɣ akka i yebɣa ad d-yini. Yettkonsentré plus ma yili cwiya, balak d ṭṭlam cwiya akka. Lxucuɛ, ula di ttarawiḥ, nekni ttarawiḥ, a Linda, ad tafeḍ yettili lxucuɛ akter ma yebda ad yessexsi kulli cwiya limam-nni, ad yessexsi kulli trisiti, ad yeǧǧ kan yiwet akka d tamecṭuḥt. Axaṭer tettwaliḍ a win ttɛeddan ukli, tu te concentres plus. Akka. U lxucuɛ d win i d ṣṣeḥ di tẓallit. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Taẓallit, lxucuɛ akk i d ṣṣeḥ. Yella yiwen usteqsi a ccix kan berra usawaḍ, yiwet n tmeṭṭut tessawel-aɣ-d, ak-teqqar tesɛa xemsa teḥdayin, akked yiwen uqcic, argaz-is, ak-teqqar mi ara t-id-yaweḍ, ak-teqqar ma yili normal ixeddem, ucucu t-yuɣen, ak-teqqar meɛna ma t-id-yaweḍ, yessufuɣ deg uxxam am nekk am arraw-iw, teqqar ma sen-d-aɣeɣ iceṭṭiḍen, ad d-iqqar yiwwas icerreg-asen ula d isebbaḍen-nsen i warraw-is. I teqqar mmi-s, ccɣel, même nettat teqqar, tenna-yak-id, i d-iqqar briɣ-am, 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 à chaque fois yettɛawad-it-id. Nek meɛna ma ad yuɣal ar leɛqel-is, nek ay d-yini smeḥt-iyi, semḥ-iyi, ur ẓriɣ ara, mačči d nekk i ixedmen akka. Teqqar tura ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ, ma yella d tamɛict-agi ttɛiceɣ akka, xas akka yenna-d briɣ-am, briɣ-am. Tura, Linda, tamsalt-agi nǧaweb-d yiwen ɣef yiwen useqsi, ttemcabin ar wagi, question-nni n uberru. Ama la question, yeɛni, yiwen yettserreɛ daymen ila aberru-yagi, ilaq yiwen ad yettaṭṭaf iles-is, axaṭer nekkni ɣur-neɣ, wagi ccɣel ma s-tiniḍ i yiwen ur zwiǧeɣ ara yid-m tura. Win i lmeɛna-ines n uberru? Yezmer ad s-yini d zzɛaf, yezmer ad yili yeɣli-d wawal akkagi, iqerreḥ-itt, mais aberru ilaq ad t-yeǧǧ à côté. Pourquoi? Parce que yerra-t Rebbi d lḥel. Yerra-t, yeɛni, d netta ay ifeṣlen gar argaz akked tmeṭṭut. S winna mu neqqar lfatiḥa. D lfatiḥa-nni ay yettruẓu. Amdan ur yeẓri ara annect-agi. D lfatiḥa-nni i yexdem avec les témoins, avec ccuhud, i ihedṛen ɣef ccuruṭ, d winna lmeɛna-ines briɣ-am. D winna, ilaq ad iẓer yiwen acu lmeɛna-ines. Aberru-agi ay yettruẓu, acku nekkni, wali tura ma truḥ ad txedmeḍ lfatiḥa, ad d-tawiḍ imdanen, ad truḥeḍ ɣer limam, ad k-d-yini awi-d l'acte, ad tehḍeḍ ɣef ccuruṭ, ad tehḍeḍ ɣef teɛmamt, ad tehḍeḍ ɣef iṣurdiyen, ad tehḍeḍ akked limam, ad tili ddeɛwa lxir, ad tili lfatiḥa. Wagi irkulli i d lfatiḥa. Wagi irkulli i d lɛeqd. Mu neqqar ɛeqd zzawaǧ, d wa. Amek keččini, wagi irkulli ad truḥeḍ ad d-tiniḍ briɣ-am. Lmeɛna-s wagi ad tettruẓuḍ, d wa, mačči d tameṭṭut-nni, abadan. Axaṭer tameṭṭut-nni uqbel ad tt-id-tawiḍ, ilaq d wa ara txedmeḍ. Ma ur texdimeḍ ara wagi, ur tezmireḍ ad d-tawiḍ tameṭṭut-nni. Ur k-tt-ttaken ara imawlan-is. Ad k-inin, bɣiɣ ad d-iniɣ d'abord, ilaq nekkni di tmetti-nneɣ, la société-nneɣ, ur nefki ara azal i acu lmeɛna-ines uberru-yagi. Acu lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines, ayen akka i d-nexdem ukelli, ayen i d-newwi irkelli medden ar uxxam n Rebbi, ayen i nefka n lɛahd, ayen i nefka n ccuruṭ, ass-agi terẓa akkagi kan. Non, ɣef wacu-agi Rebbi, même ɣef urgaz akked tameṭṭut, i yefka aberru-agi i urgaz, axaṭer yenna-d balak les sentiments aṭas i yellan ar tmeṭṭut, wala argaz. Ɣef wagi i t-yefka urgaz. Mais ma yella argaz yuɣal d netta kan, mi d-ikker, yuɣal lukan xir, balak ad k-yini yiwen, aberru-agi terriḍ di tmeṭṭut, afḍal. Ama, yeɛni, a ccix, yerna dagi, ccɣel d arraw-is, iḍur arraw-is, iḍur arraw-is, ad tṣebber, u mara ma ad tehder yid-s. Xaṭer qqaren-ak, awal acu t-iferrun d awal. I wakken ur yettili ara awal-agi n dir, i wakken ur yessexṣar ara arraw-is, ur yettruẓu ara tawacult-is, ur yetthuddu ara ayen yebna, ilaq ad s-thedder akk annect-agi, d asmekti-agi d-nenna i yettenfaɛen, d lumuṛ, yeɛni, yelhan ɣef wacu ad s-tehder. Ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah ad tedɛu Rebbi, ad t-id-yehdu. Ncallah, ncallah ya Rebbi. Nseqsi kan, nesɛa kan aseqsi aneggaru. Faṭima, ccix, ad t-id-neṭṭef, ad d-nǧaweb srid. Faṭima? Alo. Lxir a Faṭima. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Ok. Nniɣ-ak. Naɛam. Merḥba. Naɛam, ad seqsiɣ ccix. Naɛam. Ɣef tẓallit, ur bdiɣ ara taẓallit zik. Ticki ttẓallaɣ yiwet rrekɛa, ma d tin n ṭṭhur, ama d tin n lwasaɛ, ama d tin n lmeɣreb, rnuɣ akkenni nnafiya. Ma maɛlic. Ama d lɛica rnuɣ akken rebɛa rrekɛat ṭṭhur, rnuɣ rebɛa rrekɛat lmeɣreb, rnuɣ tlata rrekɛat, ma maɛlic i d-yini, maɛlic. Axaṭer bdiɣ ara taẓallit zik, bɣiɣ ad d-yeqqneɣ ayen i iruḥen. Acḥal di leɛmer i tebdiḍ? Acḥal n leɛmer? Même pas 3 snin ayagi i tebdiɣ. Acḥal n leɛmer i ma ulac aɣilif? Tura sɛiɣ 50 sna, Allah ibarek. 50 sna. Tanemmirt a Faṭima, sla-d s ttawil n tilifun. Aḥna lehna. Tura, s temɣawla kan, s temɣawla kan, yeɛni, llan kra i d-yennan belli yiwen normalement ad iɣrem ayen i s-yettalas Rebbi sebḥanu. Lameɛna ma twaliḍ akkagi waḥed aɣram n 40 sna neɣ acu, mačči d lḥaǧa, izmer ad tɣermeḍ, neɣ 70, neɣ 80, wagi ass-nni ad ixdem nnafila, amek ad txeddem akka, ad txeddem nnawafil, kul ma tẓall lɛica ad ternu snat n rrekɛat, mi snat rrekɛat. Ma d-nini xaṭer tenna-d rebɛa, ilaq ad tefhem belli mačči rebɛa ɣef tikkelt. Snat rrekɛat ad tsellem, mbeɛd ad d-tekker ad ternu snat rrekɛat nniḍen. Ulac nnafila yesɛan tlata, rebɛa, xemsa. Snat kan, lḥut snat, snat. Rekɛatayn, rekɛatayn. Donc, mi tẓul lmeɣreb ad tẓall snat rrekɛat, mi tẓul lɛica ad tẓall snat rrekɛat, beɛd ṭṭhur ad tẓall rrekɛat. Yeɛni ad ternu umi neqqar nnawafil. Rebbi sebḥanu, ẓriḍ amek yawm lqiyama, ayen ixuṣṣen di lferḍ, ad d-ikemmel s-yes nnawafil, nnafila, ayen i s-yettalas, ad testeɣfer Rebbi, ad ttub, sin ixlaṣ, ayen iɛeddan iɛedda, Rebbi, فهو الغفور الرحيم, d netta i yettsemmiḥen, ad tesqeɛɛed taẓallit i yellan tura, ad teẓẓal di lweqt-is, di lweqt-is, ur ilaq ad tt-teǧǧa, u ad ternu nnawafil, ad teltazem rrawatib. Sɛiɣ kan asteqsi nniḍen berra usawaḍ. Nadia, si Fransa, tenna-yak-id, txeddem dans une supérette, tenna-yak-id dinna ttnuzen tissit-agi iḥerrem. Tenna-yak, idrimen-nni, ma yella d leḥlal fell-i neɣ d leḥram? Idrimen-nni, d idrimen i d-nnan imusnawen belli yella ayen ixelḍen cwiya deg-sen. Yella, xelḍen, d leḥlal ad d-nini 80%, ma yella mačči d ccrab kan i yellan, ma mačči deg umkan anda, ad d-nini 80%, par exemple, c'est un exemple. D leḥlal, 20%, 20%, balak usan-d s wacu, ad tṣeddeq 21%-nni. Kul ma d-teṭṭef la paye-nni-ines, ad tessufeɣ cwiya, ad tṣeffi idrimen-nni. Tanemmirt a Ccix Burbiya, tanemmirt i yimsefliden-nneɣ i d-isawlen, wid iɛerḍen ad d-siwlen ur d-ṭṭifen ara, tanemmirt i Abasan i d-illan akkin ar usufeɣ n tedwilt. Ad neqqim yid-wen azekka di lehna, ma yebɣa Rebbi. Sidi Balwa, 93 taneqqiṭ ulac. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt, 95.6. Azeffun, 99.1. Buɣni, 96.8. Tsellem-aɣ-d i Radyu Tizi Uzzu, am uzal am yiḍ, ɣef lemwaji FM. Amek akka i d-teslam, nelḥeq-d tasaɛet d ttnaṣfa n wass, aɣmis wis sin s ttfaṣil, tewwi-aɣ-t-id Yamina Yazul.